changer l'air. Super cool. How do I look like? Super cool. La première fois. So, est-ce qu'on essaie de se rendre jusqu'à au moins au bout de là-bas? On se rend jusque là-bas, jusqu'à la rivière. Jusqu'aux arbres? Ouais. We are strong men, Raquette. Qu'est-ce que tu dis? We are strong men. Ça serait très bien. Ben, avec le vent. Pas la peau, c'est juste la neige. Ouais, la neige. C'est pas la neige. What? Uh-oh. Shit! Ah non! La neige est... What? Pas safe! Pas safe! Pas safe! Je viens de tomber dans l'eau! Je viens de tomber dans l'eau. Yeah, moi je dis qu'on va... Mauvaise idée d'aller cette direction-là. Ok, on vient de tomber dans l'eau encore. Comment est-ce qu'on va revenir? Shit, on est en train de couler dans l'eau ensemble. On est déjà... Moi puis moi, la semaine passée, on est allé là, au jeudi. Moi je dis qu'on va... Comme là c'est safe. Moi je dis qu'on va dans les arbres là-bas. On va être safe là. People pay for this video. Ok, bouge pas, arrête de bouger. Ouh, on est en train de couler dans l'eau. Content. Yeah, content. It's all for content. Si quelqu'un meurt, Content. on a au moins une vidéo. J'espère de pas tomber dans l'eau. Et là, tu vois que c'est juste... Ok, on devrait être safe ici. On devrait être safe. Backwards. C'est pas tout à fait. Oh! Alright, put up. Like this. Vous allez là-bas? Dans les arbres? Être à l'abri un petit peu. Oh my god, tu vas avoir des booger shots. Le nez il coule. Les boogers vont geler. So hard. It's so hard. Oh, yo. Yeah. Théorie, même si tu tombes, ça va pas faire mal. Non, je sais. So, Ah! ah! There's no way. Attends, là. Non, va sans Raquette. Tu devrais faire une backflip.
Oh shit, est-ce que je filmais? Oh, j'espère que je filmais. Alright, on est pas mal à la fin là. Ça va. Alright, on retourne. En 1 heure, on s'est rendu de juste ce bout là à ici. On bouge pas vite. Comment c'est facile ici. On est quand même marcher comme de l'allure. Voilà, c'est fini. Bye bye.